Jesus i. Porsuk pe hutaon dison, na pos do rohangku di Tuhanta i, dipasonang tongtong rohangkon. Sonang do, sonang do, sonang do, sonang do. Dipasonang tongtong rohangkon. Jesus do donganku. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Rap Jesus boya monang, talo musi na ro. Rap Jesus boya monang, talo musi na ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Debata Jahowa na marhabangsa di banua ginjang, di banua ginjang pe Ho Tuhan, tongtong do hami mamuji goarMu na badia i Tuhan. Tuhan, di manogot on marpungu hami na marhulahula boru di bagasan sadari on, padopadop amanami i ma naung jumolo nialapMu di bagasan sadari on. Pos rohanami Tuhan, Ho jongjong di parpunguannami on. Tuhan, satongkin nai pomparan ni natuatua on, sude maracara demi acara, mandokkon hata martinggaltinggal nasida di bagasan sadari on. Tu Ho do pasahatonnami pomparan ni amanami on, asa Ho ma tongtong na mangalehon angka hahipason dohot haturuan ni pingkiran. Buka ateate dohot rohanasida, asa tarungkap sude angka naeng sidohononnasida laho maninggalhon hata tu natuatuanasida ale Tuhan. Di sude ale Tuhan ulaonnami di bagasan sadari on, tu Ho ma i hupasahat hami, Ho ma na mamulai, Ho na mangaujungkon ale Tuhan. Songon i ale Tuhan angka sisolhotnasida, nang di dalan pe tu Ho ma hupasahat hami, asa tongtong Ho na maniroi nasida, asa anggiat sahat nasida tu tempat on pajumpang dohot natuatuanasida naung nialapMu jumolo marujung ngolu di bagasan manogot on ale Tuhan. Antong ale Tuhan, jalo ma tangiang pangidoannami on, holan mangasahon goarMu, Tuhan Jesus Kristus sihophop hami. Amen. Yang pangulaon ni hami. Jadi di hamu pomparan ni natuatua on, suang songon i angka na hita na marhahamaranggi dison, hami sian dongan tubumuna na adong dison mangidohon, alana kebetulan hami do na mamulai ulaon on, jala pasahatonnami do tu hamu annon, asa hamu tongtong na mambaen mangaturhon acara keluarga annon. Jadi na pos do rohangku di hamuna, halak dison do anggi ni Bapa Kotacane dohot Pardohot Masihol, aturhon damang ma annon ate. Jadi mauliate ma di Tuhan, tongtong ma tu hamuna pasahatonnami, di hamu angka ianakhon pomparan ni natuatua on dohot borunami, berenami na adong dison dohot pahompu. Asa tongtong di bagasan holong hita, di bagasan hahertaon, di bagasan dos ni roha, na mandok hata hita, pantarik hata tu Amanta na tahaholongi on, na salelengna on tetap do dipadupadu hamu di bagasan hadengganon. Jadi dison ma hita merenungkan i ma sidok ni roha, boha pe dohonon na saurmatua, tonggo do roha di partading ni natuatua on di hita. Nang au sandiri, tong do dok rohangku, jotjot do donganku martongkar on na jolo i, ala on do donganku tongtong martukar pikiran. Jadi pos rohangku di hamuna, angka damang, ianakhon, pahompu, boru, bere dohot ibebere, na marsada ni roha hamu mambaen partading hata di partuaon ni natuatua on. Jadi parjolo pasahat rohanami tu angka hamuna, sian hami Manurung-narung dison. Denggan ma hamu, denggan ma puang, anggia mangaturhon angka ianakhonta i, borunta i, pahompunta i, dohot sude na adong na marholong ni roha di hita keluarga. Sidok boti ma, hupasahat ma tu hamu, aturhon damang ma, jala kebetulan adong do dison muse hita na marhahamaranggi, bayon, boi do hamu na marsidongan ate. Jadi pos rohanami di hamuna, jadi hupasahat ma tu hamuna puang, mauliate di Tuhan, mauliate di punguanta, sidok boti ma, hupasahat ma puang annon tu nasida. Hita keluarga, huhilala antar sian anak parumaen, i ma parjolo, baru hita ma na marhahamaranggi ra, baru tu boru. Ndang pala sahat hita atau langsung ma? Saya annon ni anakhonta dohot parumaenta. Iya. Hita. Iya. Nang tu pahompu sana. Ya, i ma tong, ma tong. Baru dung sidung i, sahat ma annon tu boru, tu hela dohot tu bere, pahompu sian boru. Ya, dos rohanta. Jadi, on pe, abang. Hupasahat ma tu ho, ho ma parjolo na mamungka. Dohot kabar baudan na ro sian Kutacane, sian Dolok Masihol. Sude angka keluarga dohot tulang, angka na adong di, na adong tertulis di jadwal i. I ma jo tu angka hamuna. Jadi, Bapak, Ingkon na tanggal 1 do Bapa pe di bulan 1, Bapa. Iba pe telepon dope Bapa, ala tu itu tangan dope. Jadi si Bapa, naung pe dope pokokna Bapa tu au. Naeng olo ma dong dope na parlaho ni Bapa. Ido tu au dope Bapa. Alai Bapa na, dia bodo kemarin do, alai itu tiga dia dope. Pamulu bobi dope, Bapa, kurang siapa, Bapa, alai mana kalau kau mengisi di kau. Roronya apa, Bapa? Alai naung dia madang sang itu kuku, Bapa, mana na. Ini Bapa, kurang, ini udah, Bapa, na. Ini mau suami apa? Nah, nunga do ma, bae cepat ma, ma da pada. Usia dia do amu, usia kamu lah, apa namanya, nanti kalau munak kan, ngapain mu, Bapa? Ko baru enak pun no di. Ingkon aru no matur i, Bapa, da. Sandari itu ko nene siau. Pos ma roha ni Bapa. Wah, ada Bapa, Bapa, kanan, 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 Bapa. Dia mulu beda Bapa, sono dia mulu. Wala oma, anon, mulu napa. Coba dulu, Bapak, selamat jalan, Pak, Bapak. Coba, selamat jalan, Pak, ya. Selamat jalan ya, Mang. Pergilah, Mang, dengan damai. Yang kuingatnya sama Amang dari Amang, kebaikan Amang sama cucu-cucu Amang. Itu yang selalu kuingat, Amang. Jadi, itulah. Selamat jalanlah, Amang. Nami on, di bagasan las ni roha diramoti sahat tu Salanggu on. Mauliate ma parjolo dohononku tu angka bapaudangku, nangudangku, namborungku. Jadi sonari dohononku ma tu bapa. Selamat jalan ma di ho bapa. Mungkin saleleng on manang na hurang pe ahu tu ho bapa. Mangaku sala ma ahu saleleng on molo tu ahu hahuranganku tu ho bapa. Sai anggiat ma ho bapa dibahen siamun ni Debata. Diparbohot ma ho sogot di harajaon ni Debata. Angka meme na denggan na uli na tininggalhononmu na gabe peoponnami di ngolunami siganup ari. I ma pangkeonnami di pargumiton di parngoluonnami on. Jala poda dohot sosososomi do na ingot sian ho. Selamat jalan ma bapa. Anggiat ma dibahen bapa di siamun ni Tuhanta i. Songon i ma na boi tardokkon ahu tu ho bapa. Jadi, anu macam. Selamat jalan ma di amang da, sai anggiat ma amang dijalo di siamun ni Debata. Songon i ma jo sidohononku, mauliate. Selamat jalan ya, Pung. Semoga Opung tenang di sana ya, Pung. Maaf, Pung, kalau aku ada salah sama Opung. Selamat jalan ya, Pung. Semoga Opung diterima di sisi Tuhan. Abraham. Selamat jalan, Pung. Selamat jalan, Opung. Semoga Opung diterima di sisi Tuhan. Selamat jalanlah sama Opung, selamat tinggallah sama kami, Opung. Jadi, Abang, ro do hami sian Kutacane. Di naung marujung ngolu, Abang, ahu ma mewakili sian anggim dohot sian ianakhonta na ro sian Kutacane. Abang, marpinangi marbinege ma sahalak. Molo di portibi on, ndang adong na sempurna. Sai adong do angka na hurang lobi. Parjolo hupangido tu Abang, di angka hahurangan, di angka naung salpu maradophon Abang, unang be. Asa sai tongtong Abang masuk tu inganan naung pinarade ni Debata. Jala sidohononku tu Abang, marpinangi marbinege ma ho, Abang. Abang, Abang do na berencana na baru on paturehon tambak na di Kutacane. Mangido ahu tu Abang, sahalami, Abang, padomu, padame ianakhonta, bapak ni si Elsa dohot bapak ni si Pran. Molo dung pajumpang nasida ianakta na dua on, ahu pe sosohononku do i, Abang. Ingkon do hamu masuk i ma tu inganan naung pinaturemuna najolo. Jadi pos rohangku di sahala ni Abang. Ingkon do sian angka parnipion baenonmu tu ianakta na dua on, asa gabe mardame sonang. Alana Abang najolo di ngolu ni Abang, di tingki Abang di negara, boi do dipature Abang angka na rundut ni halak. On saonari, Abang, mangido ahu tu Abang, asa tumibu mardame pajumpang roha dohot pingkiran ni anakta on. Molo dung boi pajumpang nasida, marsonang-sonang ma hami, marlas ni roha ma hami. Selamat jalan ma di Abang, selamat tinggal ma di hami. Songon i ma pandohan sian ahu. Molo mandok mauliate do hita tu pardenggan basa i. Sahali di hita merenangi langka na laho mangadopi pamatang ni ama dohot haholongan ni si Pangganjang on. Di nuaeng pe di hamuna angka pinompar ni na tininggalhon ni amang Hinaholongan on. Di tingki andorang ngoluna, tung godang do angka hata na denggan, hata na uli dipasahat tu hamu. Jadi amanta haholongi on nuaeng nunga ditinggalhon be hita. Jadi hata naung pinasahatna tu hita saluhutna, na tininggalhon di tanggal 1. I ma tapature-ture di bagasan pardagingonta. Unang be talului di hita dalan singkat na so hariboriboan. Talului ma tu dalan hatingkosan, anggiat tigor hita di Ibana Amanta Debata pardenggan basa i, lobi denggan sian parborhat ni amanta haholongi on. Dengan dongan i, marsomba jari-jari sampulu, sampulu sada tu ahu, simanjujung marrampot tu hamu pinompar ni damang na tahaholongi on. Ingkon barita na uli do na laho sitangihononnami songon hami pandolok na siul. Karena parbagasan na rada ganggu do so borat jonok so haduan. Asa i pe nuaeng di hamu angka pinompar ni toda songon angka ibotongku. Baru bersikap ma hamu anggiat tung dapot di hamu lobi singkap sian na niluluan ni damang dainang on, dilean pasu-pasu tu hamu di angka ari na mangihut na tininggalhon ni damang dainang. Mani ma jo hata sian ahu. Tuhan Debata tu lambungna. Jala selamat jalan ma pasahat hami. Selamat da. Horas ma. Bapa, bapakku na burju. Lebih kurang 5 taon ma ahu pature-ture ho bapa dohot oma si Dendris. Bagaimana hami mamboto-boto i songon dia sitaonon nami na pature-ture ho bapa. Bapakku na burju. Molo pe hurang pambahenanku tu ho bapa, servisku tu ho bapa, na marawat tu ho bapa, minta maaf ma ahu bapa. Unang be paingot-ingot bapa. Alai holan on do sada kadang tu mambereng ho bapa. Molo mardandi do ho mangan, ndang olo mangan. Ialap ho do ahu tu balian, disuru mangalap tu balian. I do kadang mambacut ni rohangku bapa kadang. Ndang mangan olo, disuru ho ma si Dendris mangalap ahu tu balian asa dibaen indahanmu. Hubaen do i bapa. Disongaki ho do bapa ahu kadang. Sip do ahu so mengkel asal maganjang umur ni bapakki. Ia bapakku na burju. Hupikir ndang hatop laho bapa. Tompuna i ho laho. Alai bapa, tong do songon omak parlahomu bapa. Mansai ndang manyusahon hami ho bapa. Dipaima ho do laho bapa jolo mangan siang asa berengon ni borungki ahu mate. Ro tu kamarmu bapa. Laho mangan, iuluskan ho ma napasmu yang terakhir. Sama dohot tu oma. Ari bo pesan ni oma. Molo nga mate ho ahu boru, ingkon tetap ho di lambungku. Ala ho pature-turehon ahu, ingkon berengonmu do ahu mate. Songon i do ho tong bapa. Diingot ho do saotik jasangki, ala nga loja borungkon. Mate pe ahu, jadi paima ho do ahu ro bapa. Mauliate ma bapa. Sahali nai mangido maaf ma ahu tu ho bapa. Molo pe hurang pambahenanki bapa tu ho bapakku na burju. Minta maaf ahu bapa, minta maaf. So songon i angka tu pahompum da bapa. Molo pe hurang angka pambahenan ni pahompum i, ndang cocok di rohami bapa. Minta maaf ma bapa. Patah ma tabingku tu halak oma. Jumpa-jumpa pe ho tu pahompum si Martin panggoaranki. Pasahat tabingku. Nda bapakku na burju. Mauliate ma hita. Aku minta maaf kalau kesalahanku semua. Aku doakan semoga Tuhan bawamu di sini ya. Sama jalannya pun. Selamat jalan ya, Pung. Kalau ada kesalahanku, maafkan aku, Pung. Selamat tinggal ya, Pung. jalan. Selamat jalan ya, Ompung. Gak ada lagi yang bikin temu ya, Ompung. Gak ada yang kuat lagi. Ompung, terus aku ya, Ompung. Yang kami buat Bapak belum tentu yang terbaik buat Bapak, tapi itulah yang sanggup kami buat Bapakku. Selamat jalanlah Bapak, buat Bapak. Nggak ada lagi yang menemani kami setiap malam, menunggu aku sampai tutup jualan. Sampai udah kami suruh pun Bapak masuk ke rumah, Bapak selalu duduk menunggu kami sampai siap kami menutup. Terima kasih Bapak, walaupun Bapak sakit selalu menemani kami di luar. Inilah permohonanku buat Bapak. Semoga Bapak bahagia sama Mama di sana. Salam untuk Mama, Bapakku. Selamat pagi, Opungku. Selamat jalan ya, Opung. Di ho Bapak Uda. Selamat jalan ma, Bapak Uda. Asa anakku do inang muda desa. Molo ro muse ahu sian Tarutung ndang adong be hubereng ho Uda. Molo adong angka pangalaho nami Uda, adong angka pomparanku, minta maaf ahu Uda. Sama dengan Tuhan. Oh Tuhan, jalo ma Bapak Udangkon. Selamat tinggal ma pomparanmu Uda. Pasahat hami tu angka na burju i, Bapak Uda. Sekali lagi selamat jalan Udangku na burju. Puji-pujian dongan marsomba tu adopanmu ale Tuhan. Disomba rohanami siala asi dohot holongmu na taripar tu hami ganup marsada-sada. Ditariparhon Ho do hami sian tonga ni bagasnami sahat tu tonga ni bagas on. I ma Tuhan di na paadop-adop abangnami. Tuhan Debata, na mangido do hami tu adopanmu di na manguduti ulaon adat hapatahon partuaon ni damang on. Hupangido hami, paherpang ma tanganmu na lapoh i, asa mardame sonang hami Tuhan, maradophon hula-hulanami, maradophon dongan tubunami, maradophon dohot dongan sahuta. Tuhan Debata, di Ho do saluhutna ale Tuhan, angka na ringkot di ngolunami. Antong sahapi ma hami saluhutna ale Tuhan marhite damemi. Amen. Dongan tubu, manurung, boru, bere, asa on suruonnami. Suang songon i nang keluarga, parjongjong ma, taatur ma parjongjong na tulang dohot dongan sahuta. Suang songon i nang boru, bere, asa on suruonnami. Hita na mardongan tubu, jongjong ma, keluarga ison ma, unang sai si marahai jo, ison jo. Asa singkop. Dia si jaga roni di so, ngai si be. Oke. Jadi, mauliate ma di hamu dongan sahutanami. Hombar tu na tahatahon na bodari di Ria Raja. Anggo hatanta na bodari jam 9 do marsidagaron, maralaman. Ro ma hamu, suang songon i tu tulangnami Simanjuntak. Rap ma dohot hula-hulanami Tampubolon. Rajanami, hombar na tahatai na bodari, ro ma hamu amang, asa tamulai ulaonta on. Ate tapasahat tu Amanta na martua Debata. Molo tapangkilalahon do nasa on, tung lomos do rohanta dohot pingkiranta mamereng cuaca on. Alai mauliate ma tongtong di Tuhan i, dilean do nasa pangidoanta, dilean do tiur di ari dohot sehat di daging di na mangulahon partuaon ni amanami na huhaholongi hami on. Amang tulang Simanjuntak dohot hula-hula Tampubolon, suang songon i rap dohot dongan sahuta. Alana na bodari di Ria Raja, saonari ma nian naeng maralaman ni on amanami naung saur matua on. Alana kebetulan dison do sijagaron i, ingkon hamu do tulangnami Simanjuntak manghehei tu parumaennami asa boi hombar tu ulaon ni habatahon i naung di haot na biasa asa boi tapangidohon ate. Jadi i pe di hamu pandenami, parsadia hian hamuna. Na uli, Amang, uli. Gabe. Jadi hupasahat ma tu hamu tulangnami Simanjuntak. Nang hita saluhutna. Las tongtong do mandok mauliate godang hami tu hamu na mardongan tubu, raja i Raja Manurung, ala tongtong na maniroi, na manuturi, na mangajari pahompunami on di Saur matua ni bere nami on. Di tung holan hata mauliate do na boi hupasahat hami tu hamu. Mauliate godang ma di hamu na mardongan tubu raja i Raja Manurung Sipolipoli. Jadi partingkian on didok hamu laho manghehei sijagaron ma hami. Las ma roha nami, denggan ma roha nami, mauliate ma. Amang tulang Simanjuntak. Ala naung pasingkoponta nama ulaonta, hehe hamu ma jo di on sijagaron on. Boi do mundur. Wah. Mauliate ma di hamu tulang nami, asa tapangido hombar tu ulaonta i ate. Adi songon hami rap pomparan ni natuatua on dohot na mardongan tubu boru bere rap dohot tulang nami. Nunga i dihehe nasida be sijagaron on. Mangido hami tu pande nami, hombar tu na taulahon ulaon habatahon i, naeng hadiangkonon nami ma nion sijagaron on. Anggiat gabe, anggiat horas pomparan ni natuatua nami on. Baen damang ma na hombar tusi. alaman damang on, pasahat hami ma tu hamuna hulahula nami amang Horas-horas. Horas ma nang di hita saluhutna. Las suak songon dohonon nami sian hami tulang tu hamu keluarga besar ni bere nami on dohot na mardongan tubu raja i Raja Manurung. Tongtong do mandok mauliate godang hami tu hamu. Siala tongtong husaksihon hami tung mansai denggan dibaen hamu maralaman bere nami on marpantaran na bidang. Siala ni tu hamu keluarga ni bere nami on dohot dongan tubuna. Sai asi ma roha ni Tuhan, sai ditambai Tuhan ma tu hamu pansarian, pansamotan, sehat ma hamu tu angka ari na mangihut on. Asa boi patureturehon angka keluarga ni manang pahompu nami on tu joloan on. Jadi tung mandok mauliate godang do hami tu hamu sian hami tulang marga Simanjuntak. Jadi ala ni na roha nami asa taulahon, asa ulahon hamu, ulahonmu tu na naeng ro, di asa rap mandokkon ma hita tolu hali horas, horas. Horas! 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 Mauliate ma di hamu tulang nami. Jadi parjolo sahali hupasahat hami tu dongan sahuta nami. Amang dongan sahuta, hombar tu na tahatai na bodari di raja. Di bagasan manogot on ma nian buatonta tortorta. I ma dihatahon songon natuatua, tua ni gondangta di partuaon ni amanami na huhaholongi hami on. Suang songon i tu tulang nami Simanjuntak. Hulahula nami Tampubolon, bona tulang Tampubolon, bona ni ari Sirait, Sirait. Tulang rorobot Nagaon. Sirait. Sabar jo. Itu juga soburan, tapi dia anu, anu gabe aha. Bona ni ari Sirait, tulang rorobot Hutagaol. Suang songon i angka tu hulahula na marhahamaranggi. Mangido hami raja ni huta, asa hubuat hami do hombar tu na taulahonta huta Ulaon Batak i, mambuat tortor nami di bagasan manongkot on, di parnangkok ni mataniari on, anggiat manangkok parsaulian, manangkok ma pardengganon, tarlobi di pomparan ni on amanami naung matua on. Sidok boti ma jo hami, suang songon i nang tu pangula ni huria, amang pangula ni huria, annon pe huboan hami anggiat on, inda ho marahai, maningkopi, ingkon ulaonta, di acara te, songon i ma boaboa nami tu hamu, pangula ni huria, dongan sahuta, hulahula nami, tulang nami. Mauliate ma di hita na mardongan tubu. Di bagasan manogot on, buatonta ma tortorta. Hombar tu partuaon ni natuatua on, di na taulahon na biasa, di hita na mardongan tubu. Ala dison do hita sude na tolu i naeng hubereng. Bagak-bagak jala mengkel do hamu bereng hami jala tiur pardompakan. Jala hipas do hita dilehon Tuhan. Jadi dos rohanta. Ise ma hita sijalo aha on? Unang sai hona sijalo hata. Be ison do be parpante, pos do roha. DPR i be ison do DPR i. Asa apa aja na satu be. Banabang ma, banabang ma. Jadi horas ma di hita. Di bagasan manogot on, di parnangkok ni mataniari, buatonta ma tong tortor tua ni gondangta, asa tambulai manortor, sai hupangido jo tu panggorse te. Amang. Lauli, Amang, lauli. Jadi santabi jo tu angka na liat na lolo, amang raja, inanta soripada. Andorang so masuk hita tu acara umum, asa buat hami jo tua ni gondang nami, hami Manurung sipolin-polin na mardongan tubu. Jadi boti ma jo tu angka na liat na lolo, sonari hupangido ma tu amanta pardenggan. Ado, amanta parmusik nami. Gabe, gabe, Pak. Andorang so hubuat hami tua ni gondang nami, asa luhut damang ma jo tu Amanta na martua Debata. Lauli, Amang, lauli. Mauliate ma tutu, nga dialuhon damang tu Amanta na martua Debata, aluhon damang ma jo tu situan na torop. Mauliate ma di Amanta. Mauliate ma. Jadi martua ma sude hita na jongjong dison, asa humulai hami, amang pargol pangursi. Lauli, Amang, lauli. Marmula na denggan, marmula do angka na aha, baen damang ma jo gondang mula-mula i. Jadi, nga ibaen damang gondang mula-mula i, asa mangaliat hami, baen damang ma gondang liat i. Jadi di ho nami angkatan ni natuatua, binuat ni na mulia, ni natuatua, pihak pasu. Nga dibaen damang gondang liat. Nga mangaliat hami raja nami, sabuya tu na pinangido nami, anggiat ma liat panggabean, liat parhorasan, di pomparan ni natuatua on, nang di hami manurung boru na adong dison. Mauliate ma di hamu pande nami. Di hamu raja ni boru nami, bere dohot ibebere, dohot boru nami, dohot angka bere nami, baen tu so hupasahat hami annon, annon pe hupasahat hami tu hamu. Asa ate, di hamu angka raja ni boru, wah di hita, Adong pe tapajalo ma ulaon tortorta, hupasahat ma tu beda ni banarao sapotan tani. Pangidoan di partuaon ni natuatua nami na huhaholongi hami on. Nian do roha nami, alai ala ulaon saur matua do. Boi do hami marlas ni roha, ai tangnana ma ala las ni roha i. Baen damang ma jo, iboto hamuna do. Gondang ni ende ni Manurung i. Gabe, gabe. Boi, baen ma damang. Mauliate ma di Tuhan, i pe di hamu raja ni pamoruon nami, bere dohot boru dohot ibebere, ala naung singkop sian hami. Pos do roha nami asa pangido hamu tortormuna, hombar tu ulaonta di saur matua ni damang on ate. Hupasahat hami ma tu boru. Di hita boru ni raja i, Raja Manurung, bere dohot ibebere. Di naung pinasahat nasida tu hita tingki on, asa rap hita mamangke tingki on ate. Jadi molo tung sada pe hita na manjalo angka tortorta, nang sisada pangkataion ma ate. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita di bagasan tingki on. Tingkos ma raja nami songon hata ni natuatua mandokkon, sitorop rantingna, sitorop bulungna, torop hamu hulahula nami, mangihuthon ma hami angka pargellengonmuna. Di ulaon saur matua tutu di amang on di bagasan tingki on, apala di bona ni taon on. Ndang tagamon nian ndang bonsa roha, ndang tagamon ndang marsak alai. I do jambar ni hangoluan. Jadi di hamu saluhutna anggingku, asa marlas ni roha hita di na laho paborhathon natuatua on ate. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Ala naung dipasahat hulahula nami do tu hami tingki on, tu hami pargellengonna. Antong baen damang ma jo di hami gondang somba, las on ma muse gondang liatna. Baen damang ma na hombar tusi. Alai mangido hami sahali nai, ndang hamu jo tingki nanggo 15 menit. Jadi songon i ma di hamu paribanku, angka anggingku na tininggalhon ni damang on, mansai ngotngot do susu hubege di angka pangkataionmuna di na marhata parsirangan angka di bagas. Jadi tabaen ma jo songon Ganti ni andungta songon gondang parsirangan tu damang na taholongi on, asa rap hita mangondang sisaluhutna ate. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Ala on ma na. Ala on ma na songon parpudi berengon nami damang on. Songon ganti ni andung nami di hami na marpariban. Baen damang ma jo hami musik Gambiri di Topi Pasar, las sian hamu amang. Anggo taringot pangkataion, on ma hita mangkatai. Mundur ma hita, mundur, mundur. Sabar tingki. Sudah kaya acara na naeng ulaonta di bagasan tingki on. Horas. Tingki di hami pargellengonmuna. Na roha ate di angka anggi niba ate, nga be ate, nga so bube na bagasan roha. Jadi sada ma rohanta, sada ma tangiangta, tadokkon ma selamat jalan Bapa. Tadokkon ma selamat jalan Bapa. Jadi songon i ma. Molo tung songon i pe da roro nami. Mandok tu hamu hulahula nami. Tangan kosong, jari 10, pasampulu sada simanjujung hami ro nangkin marsomba tu hamu. Ndang na alani tusi nami. Songon i ma jaro arona. Jadi songon i ma di hita saluhutna. Umbangi do tu hamu paribanta. Molo tung pe nangkon masuk nunga karibajuan orang hulahula asa rade hita. Di na laho mangurupi hulahulanta, di angka siombarna na laho boanonta tu angka hulahulanta da. Rade ma hita sude. Jadi mauliate ma, on pe pinasahat tingki on tu hamu hulahula nami. Udu tu hamu mamang. Tung na hami na dua pe na mangkatai, anggo na mangkatai nangkin sian boru, tulangku do. Jadi santabi godang ma ate. Jadi mauliate ma di Tuhan, di dos ni rohanta i, nga taulahon. Jadi hot do hata ni natuatua, dalihan na tolu i. Somba marhulahula, elek marboru, manat mardongan sahuta. Kebetulan nga ro hamu nangkiningan raja ni boru nami marsomba. Las hian roha nami. Saonari pe ro ma hami manabenabe hamu songon palas rohamuna di haroromuna nangkiningan tu hami. Amang, di hita Manurung. Singkop hita jongjong, apalagi pomparan tu hita on. Di na ro nangkiningan raja ni boru nami marsomba tu hami. Ia hami borhat ma manabenabe nasida asa tung las roha ni nasida. Sitorop i dangkana, sitorop i gedungna, torop amana hulahulana, torop nang mangihut nang boruna nang berena. Baen damang ma gondang panabenabe i. Asa dipasupasu Tuhanta hita asa gabe na tu gabena, tu sada holong hita di hita na marhulahula boru ate. Mauliate ma di Tuhan. Jadi boha di hita, kebetulan songon on do, sitorop pinompar do jongjong do nion pahompu sude mangkaliangi amanta na taholongi on. Songon i nangkin hubereng nang parumaen ndang adong na peru iluna. Berarti ndang holong. Holong do rohamu tu pahompumuna kan? Amang pande nami, sallana ma panggabean nami. Sitorop pinompar do nion damang on. Penting do naeng tangis halak on asa marhusip, baen damang ma jo gondang husip i. Masuk. Jadi, nga dipasombu be siholna i. Anggiat ma di pudian ni, di hamu haduan, angka dilehon pasupasu na denggan tu hami, tarlobi tu pomparan ni damang on. Selamat jalan ma, selamat tinggal ma di hami sude. Didok boti ma hami tu ho. Jadi, tapatongtong hita son. Asa, baen tong na hundul do hamu, angka amang. Pande nami. Asa singkop ulaon nami, angka na uli na denggan, naung binahenmuna nangkiningan di partuaon ni ama nami on. Adong hata ni natuatua, di Balige ninna huta Matio, di Parapat panatapan. Baen damang ma sigondang sitiotio, lak padomu tu gondang hasahatan.